الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Wa sabanu ntammundu sikkonŋa. Sine 1445 mene hijrati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nangi mu dunangumun jaate ŋa i sinen xasu hilla 23, sine 2024. نعم، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. نعم. سورة هود. تفسير سورة هود. Soro benu toxoranten ga siran toxon ŋa, xasata i annabi ɲimmun toxono. Wa gelle ke ŋa, Annabillahi Nuhu xayfarun pana, alayhi salatu wassalam. Alla da soran toxo, soran liti Qur'ana di, a toxon ga saxay. Ken moxo wa ni, annabi ɲimmu benu toxon ga di Qur'ana di, Annabillahi Nuhu dangi halle, i ga do tartibu ŋa moxo be, a wa gella i Nabillahi Nuhu, alayhi salatu wassalam. Naam. Yo no so, kori soron toxono ŋo soxu sere be ni, annabi ɲimmu ŋa ni. Yo ti ke ni suratu Hudu lanna, Hudu xisan koninte ŋa di, a di soro. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. O joppeti Alla toxon ŋa, المعبود بالحق، الرحمن، Alla ke be ga ni neema logonten tunka, ذو رحمة عامة. الرحيم، neema xerexerenten tunka, neema ke be xerexerenten ga بعباده الصالحين. Neema no ku hilli su duna xallen do laxara xalle, fo logonten do fo xerexerente, ya Rabbi, Alla ga nda ɲa ŋodi ko masurun cuda. Naam. ألف لام را. الله أعلم بمراده بذلك. Ke ni tafsirin po bangante ŋa di, الحروف المقطعة. Ko a go maxa suratu Hudu i me ŋa ri hurufunu sikki, الألف واللام والراء. Lamu ke baane an putini di, naam, madda mushabba. I kuna gelli 16 kabi n kollan ŋa Qur'ana di, na hurufu 14 wutu bakka 12 hurufunu segidi, samusiya ŋi di, qamariya ŋi di. Ni ro 16 kabi me ŋa. Na soxo mane xa kamma, i ro i me ku soro i bakka 114 noxon di, na ro 12. A ga sora su i me ŋa na do nonŋa maniya, lay tafsiri tay. لأن الرسول me fasari صلى الله عليه وسلم. Fare ŋa ma ho be hajjari دليل بين, nanti Alla ma wure konana. Ida an ga na mana nu ɲa do faida nu kunni xotte mana be ga i huruful muqatta'a, o xara moxo Muhammad Mitwalli Sha'rawi rahimahullah, a ken a ti dangani watinda الحروف المسميات. Lana harfe ŋa na ri بدون حركة, o da xilli harfe ke toxo ɲa, الألف ألف, لام wo na tada لام, راء wo na tada راء. Haraka ŋa na ri, an na xara بالفتحة، بالفتح، بالضم وبالكسر وبالتشديد وبالمد. Ken ni haraka ŋa na ri, a ga na ri digamen di nan tawo. Yo, an ga na mana nu tanu benu ɲa, kunni mana nu ɲa i ga bakkiya. Xa xottun tafsiri pede, o tafsir Ibn Abbas radiyallahu anhu, an ga ke ɲi na tafsir ke noxon ŋa, i na mana nu lo hurufu no kuyi. Harfe su mana ŋa ni hombe Arabin xannen di. Lamu i kunti harfe su ga di, an ŋo ɲini Alla toxo yogo di. Masala, alifu, an ga ɲini Alla toxon di Allah. Lam, an ga ɲini Alla toxon di Latif. Warraw, an ga ɲini Alla toxon di Rahman, an ga ɲini Alla toxon di Rahim. Yo, ku di faccare de. Alifun na mani me jaate xilli hindin karanga Arabiyan di. Lamun na kan jaate xilli. Rawun na kan jaate xilli. Kuni ma'anun, mananu do faidanu benu kittiya. Ki haccaren ke. Ken ni ho sahante, الله أعلم بمراده بذلك. Ki ga di soro su di. Alla ga na hurufunu ku konan duguta. A na Qur'ana ya tokkinay. Amma Qur'ana fasangun taxu, a kabako, a degon taxu. A na xiriti toxo ŋa, a na maxan kotolliti. Naam. كتاب أحكمت آياته. Allah subhanahu wa ta'ala ti kitabe ya ni, أحكمت آياته. I da ayanun gemundi ya de, fi'il mudari majhul ni ke. Ayanun gemunto ɲa ni. I da ayanun gemundi, أحكمت, i di gemundi. Allahu ta'ala be ga ni hakim. Alimun hakim. Allah be ga di tuwana ŋa ga fincu sutu, a ga fincu su gemundi na ga da ɲa moxo be, ɲa moxo tana sunta i kundu ɲa ga fe. A tara Qur'ana ayanun kiti a nan duguta de. A di ri ti di taxundi moxondi, aye ŋa yanqa Qur'ana di moxo be, Seydina Jibrilu daga kiɲa annabiya moxo be, a da gira Allah i kundu ɲa. Faren ga da xara moxo su di, sallallahu alaihi wasallam, Seydina Jibrilu da ra i kundu ɲa. فأوحى إلى عبده ما أوحى. Suratul Najm. Seydina Jibrilu do falli katta yi Allah ga da kebe kina i nanta dalle a da kiɲandi moxo ɲa di, faren da wutu i moxo ɲa di. Sahabanun da raga faren ŋa, تلقاه الصحابة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, ken moxo yi. Sahabanun da wutu faren ŋa, faren ga da xara moxo be, Jibrilu ga da kina i moxo be, Jibrilu daga giri Allah i moxo. إذا أحكمت آياته, an ga da bogu ken qaida di tanni, an toxo ɲini kafiri. Allah ga da kalima liti moxo be, a kalima ŋa Qur'ana di moxo be. An ga na yele mana xara moxo di kundum be, na safa moxo di kundum be, na fo kahay, na fo bagay, na tirimba, na wutu ti kane na dange falle. Kamanen ti da su gemundi ya de. أحكمت آياته. Qur'ana ayanu kusu kiti nta gemunta ɲamanto na فرق بين حكم وحكم. Hikam ken ni fidun tuwa gemundinde. Hukumu ken ni kite ɲa. فأما الحكم يعني التحكيم. Qur'ana ke Allah da ayanun cu kiti ni gemunde. Naam. ثم فصلت من لدن حكيم خبير. Sageni hatan panci, ثم فصلت وبينت ووضحت. Qur'ana ayanun ma toxo gundo de. Allah mi bulla munten toxo de gundon tano de. Ayi. Gundo Qur'ana di. Ayi, sere ɲa nda gundo ko na saxu ayen kamma na haqqilun bexi, nanti ke gundo fulane bakka ke aye fulane ay. Ke gundo fulane bakka ke xotte fulane ay. Ke gundo fulane bakka ke kalima fulane ay. Kunni Allah soxanon do, Allah kutanon do, setanen xarlemmo, gada hadamun toron pati Qur'ana yi, ke ɲa le gundo tananto Qur'ana di koy. Qur'ana fincu na Qur'ana ɲa. Allah ken i da Qur'ana di ta na gemundi, na bangandi, na fatan panci, تبيانا لكل شيء. Qur'ana yimme ri a na foho ille kara. A yimme xa heti foho gunte, فصلت آياته ثم أحكمت. Ke alle ayatana di. Ayanun fatan pancinto ɲa ni, nangiri kono ku من لدن حكيم. Nangiri tunka gemundindana mbange, tunka kitana mbange. خبير, Allah kebe ga gundon xalay, digamenta do sellanga. الخبر, ken ni ho be ga fi moxonten tu. Kebe ga ɲimme indura hindi an ga nta tu Allah kebe ga ken tu. Kamanan be ga hi hukunten fi hukunten tu, a ga fincu gemundini, a ga fincu kitini. Qur'ana ke giri ke ŋa la bangiya de, a fatan pancinte ɲangira lay. A banganten fatan pancinte ɲangira lay, jidi en ta di, naqasi en ta di. Sere ra nta yele mana. Sere ra nta faraxunu. Allah wa ɲon killumun kona di de. Yo, an ga na toxu kallen kan, Allah nan toxu la. An ga na kara di. Sere ma soxa Allah halle. Ken ɲa halle Qur'ana ni moxon di kundu ay de. Ari moxon ni kiyayi, a safante mam pam maxa moxon be, sahabanun da ko kundu, sahabanu ɲa nda saha. Qur'ana, sahabanu ɲa nda saha koy. Woni wara daga faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Hari menu go sahana, i ga da kelli hadunu ɲari ti humbe nu go ɲa sahana do faren ŋa. Awa gelli i manke, i manke, Zaid. Abubakar da ya xiri, lemina ŋo te ɲa ɲa na ŋa ɲi sahane do faren batte. Hafijunun payi kamma nan kara jihadun di. I do ke haqiran lari maɲinga dunge, xindunge. Bati do Qur'ana yi. Qur'ana tangante ŋa ɲimme in kollandi. Annabi ya ɲa wahayu jahana da batte. Qur'ana kafumme, Abubakar kiye da sahana ɲa Qur'ana bane. A kisampin problème ngari, Seydina Usman haqqatindi, a da soro naxati riti, i na Qur'ana safa. Sahabanu ɲa nda safa, i ga daga faren ŋa moxon di, sallallahu alaihi wasallam. A giri Allah i kundu ɲa, Allah kebe ga ni hakimin khabir. Gemundindana, fincu dangani, tuwana, fincu dangani. Naam. ألا تعبدوا إلا الله. Aywa, gelli gundo go Qur'ana de, a gundo hanan bayi de, an ga do gempe de gundo yi de. Qur'ana ri hanan ŋa ni hobey. Allah ga da riti na hatan panci na gemundi. Ken ni a xa maxa bati ganta Allah bane. Tawhidi, na Alla bane batiyen sabatindi. ألا تعبدوا إلا الله. Ho hana be annabi da gari, ko annabi ɲimmu do xayfarun su da gari, ken ni kiyayi de. Na Alla bane batu, na Alla banaxun koyi. Hadamarenmu ŋa i sondomen na saxa i haqilen na wutu. Ken bire ke ta golle be ga do tawhidin batte, sharia be ga day, batu be ga day, ɲamaru be ga day, kabandu be ga day, tawhidun ŋutu hallena, kunna wajaban kamma. Kunna ri bane, bane, bane. Qur'ana ri me hanan ni kay koy. Alla yimme na Qur'ana ri men kono, na ayanu ku gundon ko, ni secret ko, ni ri yen na hanko. Aywa, Alla ti Qur'ana ri yen na hancu su hanan ne na Alla bane batu. ألا تعبدوا. Wori hadamarenmu ŋa batini o. Faren ga ri ni i batini ya. Arabu no ko, mushriko ko, i fila, i batini ya koy, i walla batta, i wa ɲogomon kari na Alla da, i wa nanun kari na Alla da, i wa tammison kari na Alla da, i wa tekkinun bagandini, bali i wa sallini. Xa i sallini, i dan ku batu, i ni ɲaana ko da Alla da hede. I ni ɲaana Alla tannu ɲa da, nanti ke ɲaana ɲaana sababu yi, i kunna tinto Alla yi. Yo. Qur'ana na ke su a xata bakkan. Na tage honke mbatiyen po ho xata bakkan. Tage honta tage ho batta. Ti ho ho na maxa bati ganta Alla bana yi. Subhana. إنني لكم منه نذير وبشير. I ke Muhammadu ni, a xa dangani nangiri ke ŋa Alla yi, gongondana, nimisi wasandana, na sere su gongo, na gaxen katanga. Nan tanga ma tongondi talla i na Alla bane batu. Kallen ga na ɲi Alla bane batiyen tanan kamma de. An kara hilla kapen kamma de. An xa ga na kara hilla kapen kamma, Alla tinta ke ɲampana kome da. I na lono jahannama di, sirkula akbar. An ga toxo jahannama di abadan. An ta bakka. Alla wa toxanda fo muxunte, an ta Alla walla. Wara nan toxo jahannama, an ta Alla walla. Wa bashirun, an na ɲa nimisi wasandani ku be nu ga dunŋe. I ga da Alla bane wutu, nan bira kamma ma kallen ga ri ni. Nanti nimisi wase ŋi dangani ti aljanna royen ŋa. Na. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. Alla ke be ga hincu xala, wori haqilun daga ŋari, sere be nu ga di wi mpo gabe ɲa musirikaxun di, silamaxun liyen kane, faren xeyen kane. I ga ɲi hinu be ɲani witu, i da tu kuɲa hi boronto janka Alla nti mulla. Yabo, a ti Qur'ana ri na ha hillandi ɲani, xana xa kaman xafari gesi muri. An ga ɲi kille be kamma, bone be kamma, jikku be kamma. A ga fami nan ta ma ɲa. Alla ɲaga na xafare ɲaŋa na. Xa da Alla ɲaga xafariye ŋa. ثم توبوا إليه. Sage xa tubini katta yera wureni, anta la المتكلم هو الله. A wureni xa n tubi katta Alla yi. Tubun palle xa na Alla ɲaga xafariye ŋa. An ga na Alla ɲaga xafariye ŋa na ɲa ma tubi, ken xafariye nta ho soro. La, an tubini golle ɲa yi. Tubun sartunun ciki junubu ŋa nda Alla naxa. An ga ɲi moxo kebe an na wara bane. Na, an na golle ŋa ra, أن تقلع عن المعصية. An na lakutte ke toxo. An ga ɲi moxo ndambe sude, an na décider ma ɲa tu nda wara. An na nimisi an ga ɲi gada ɲa. An ta xa n giji men katta de. I go xasa jasanten do yaxarin xasa maɲanten ga hinna taxunu, ti xada lemenaxu mbonondi, o ku kiyen ŋa, o ku maxanbano ŋo mene, o ku lemenaxu ŋo ɲaɲana kunduwa. An ken tubi, amma tubi de. Ke hay go xasa maɲante, yaxarin xasa maɲante. Amma tubi, haranga misiden di, haranga da yira mumbo mudu isasa. An ga hina lemunu mbajini. Nanti xada lemenaxu mbonondi, kembere ŋo ku kiyen ŋa, o na ke ya ɲa, o na ke ya ɲa, Alla kuto wun xani. Dinan ga bariya, silamaxun ga bariya, Alla ga bariya. An kundi wara sasa xa xoro. Xore ɲan cigi haranga na ta kuɲa sasa Alla ntaxiya. Haranke ŋa ni ɲa sasa giyantiya. I ɲa ŋe ya bunŋa. A seda katu dantande a fankanda andanga birenŋa. Kanga hinna dukko no te gollu birebe ina juja kitay amma tu. Parce que amma ni misa ɲangen. Tubu masa. E wanna ŋa ni mangan karanta ile ne katay. Keni tubu be gando Alla naxa, golli bure be gando Alla naxa. An na wara, nimisi n ga da ɲa, mengan karanta xa sage nay. Alla nan tubu laga. A gando tage honna xa, an na bari a kaman pakken ŋa, an ga da xallu ɲiga, an ga di toro, an ni xallun cagiya, manni yambaye mundi. Allah subhanahu wa ta'ala ti, nalla bane batu. Sere be ga ma ɲi Alla bane batta, an na tubi. An tubun palle an na xafari gesi mure nga bondi de. Nalla xafari gesi muri. Labi lellu hura ke a ko i sorondo. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Xa da Alla ɲaga xafari nga, xafari ndana xore ɲani. Su siren tubi halle, an cimmene an junubu nga daima. An nan nimisi an ke nga ɲi ke moxo di, an ga ɲi ke golle ɲana. Alla ga honnan cira wanda ga man kari. Har sanna wu, est-ce que Alla din gollu laga, est-ce que a din tubu laga? Ken na xusa sembe kina ŋa Alla mbatten di, Alla kannen di. Nan nimisindi fi samanten di. Na ɲille katta i ke ken kura sinta xari danga. Ken ni an ga Alla ɲaagana xafaren ŋa. Xa na tuubi katta Alla, xa na xafari gesi muru. يمتعكم متاعا حسنا. Alla na xa daxamundi mata'an hasana. Daxamme, daxallemma xumpo sire. I ti mata'an hasana. Ken da wutu gelli duna, a na n bire moxo cirondi, kan bire moxo xa n cira mumini n bire ŋa. Mumini hara watunte, hara dullinte, hara miskini ma, hara ga loxoyendi, hara ga koma bondi. A bire nda xamunte. Sahabanun ko ayita hobe gadi isu do hankam gada tawhida ŋutu na to koma ko yadi. A gabe. A ho gabe nda tawhidi ŋutu na to koma ko yadi. Komo kacce, komo like, komo ngolle. Xibire nda xamunte ɲani koy. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Mumina xun ga sondo men ti tan tumante ɲani. A like, like suntanga. Parce que an da hincu ta sugira Allah. Fo ho hetanda hi karabante. Alla ti na xa daxamundi, daxamunde ho sire. إلى أجل مسمى. Katta sati toxorante ŋa ke, katta xa wunu laxe, katta mbire, Alla ga da dina be kina ŋa gelle, yonki ŋa futa ŋa manoxo, malakiya ngari finu naxati sa. Kara datti be ga notte anda, kota be, lere be, miniti be, sogono be, o do kengo kiɲene, kamanenti i nan daxamunda mbirende, an na bire mumini mbire, an na bire komosiri mbire, an na bire silame timmante bire. Silame mbire ɲani hayatu tayyiba. Kahiri mbire, wallahi bire laxasa. Hilla kapana mbire, bire jasante. Junubu ɲaŋana, bidiyan gume, ku bire mexente ɲani. I bire laxasante ɲani. Xa muminin na mari xa ɲana a koŋe ya buway. Muminin ga hobe muxundini kenne Alla mbatunda fi surubi a gi muxundini i maxa bange i ga ɲana wasiye. I ga wasini ti Alla gi baraje bonondi. Xanta ho ɲana ga kanna kebe kono. Nanti i da ke ɲa la. Kafiri, junubu ɲaŋana, mushriku, a ga finu benu ɲana subudu golli ɲa xunte ɲa. Ida Allah subhanahu wa ta'ala te o da kama nga kalla. An ga ɲi moxon dambe sa, an ga Alla bane batta, har an ga ɲi komo burey, an tubi, tubun xalasi. I nan bire daxamundi, daxamme ho sire katta an kalle ngarini. ويؤت كل ذي فضل فضله. Awa kinene de fasangunte dunke su ya am fasangunta ko nga yawmal qiyama. وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. Alla ti annabi ɲimme nda i nda halla koy, وإن تولوا, tawalli ni mani, nan bisi, i ga ni halle ya koyanga, awre nan do kebe gari ga majjon koyay, i ma telengo tawhidinga, i ma telengo dinanga na wutu. An nanti nga kanna de, أخاف عليكم. Kota xore ɲangan kata ngarini yawmul qiyama, ke ɲangan kata ngana serebe kita, hasanda na suntanga nga kanna kenna maxa xaraga. Na. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. Axa su sage na katta Allahu subhanahu wa ta'ala yi, a ken ŋa Alla ni garaniya na ŋa ho su ɲangen kamma. ألا إنهم يثنون صدورهم. Alla ti tonŋu i ku, إنهم إشارة إلى جماعة الذكور غائبين. هم للغائب، لجماعة الذكور غائبين. Damir non tamme do hillo. Kunu ni kuyi. Iyo. Humbe nu goda illandi katta komo sirunga. Wori sahaba no ridwanullahi alaihim. I ga da tawhidi ŋutu. I ya guranciraxundi jikku sire gumaxunda. A di dina sire gumaxu. Soron kitidi. I dinan di tawhidin ga timme, hari i nan bore ni hajun dabari wa yagu. Hari n daga joxe ni nan bore na ɲanki, ke ɲagu ngi daga. Hari di kagumu ŋana i sakka soxuranga. Na sunna do farla dangindi me na xa na ɲi maddu suturi, i ma xufa rodduyi, la ke saxa mondi daga. Yo, hubanu ga da aya ɲillandi katta Alla komo surunga, kunda humu ke ɲa Alla komo suruɲa. Humbenu go saxamo, saxamo nga dagi kiɲa, ma antini ko inanti hu xalla xay. Ayi, Allah subhanahu wa ta'ala komenda ngani, an ga da duɲa moxo sudiya, Alla ya xenganga. Sigi Alla ga da ɲamari fo beyita. A ga dan kaba hubenu yi toxoro ngata. Xa maxa tanga muxu Alla yi, an ga Alla kannen xoraxu da ɲagu sirin xoraxu da nta muxundini Alla yi. Kunda illandi katte nanti kunga, يثنون صدورهم. I wi giji mumba kan xalini. ليستخفوا منه. Kudi na muxundindi Alla yi. Keni fanangu be nu ga da illandi katta komo sirunga. Xa haqiqata, i ti ke illandi kan na katta munafiqinu ɲa. المنافقون يؤمنون بألسنتهم. I tonŋundini ti i ne no koy. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، silamaxun digame, digancire, sellanga lambate. Xison do mo kafir no ɲani, inta Alla molla, inta fare molla, inta silami molla, inta silamaxu molla. Ke wi sondo mundi. Xi menu sella, i wa do faren batte ya koy. I wa silamin présentation cu ya. I wa lambate cu dabarne. Ma faren go jikki yogonu i nan confiance ya nan xoto. Hari mumini haqiqa. Wori faren ta gundo to. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala ti ku i di giji mumbo gudu di ni sondo munya sere yogoy, ni me kutte ɲa sere yogoy. ظاهرك مسلم. An cellan ni islami, tan nenen da, an cellan gollu da, an cellan cofuno. Mais an condo men ni kahiri, an ga to i kundi i me ɲa soro hilli ya sasa de. Al istisna, ken ni bagan xalen ga ɲa. يثنون فعل مضارع مبني على ثبوت النون لأنه من أفعال الخمسة. Naam. I wi i giji muku bagan xale ni bakka dudi. Ni menu ɲa sirei, silaminu ɲa ni ya sellanga. Xi sondo mu kunni kafirnu ɲa. Kudo i na muxundinde ɲa Alla i nanti kafirnu ɲa ni ya. I na muxundinde ɲa silaminu. Alla ti kam moxo subhana. ألا حين يستغشون ثيابهم. Alla ti tonŋu, birabe yiramu ŋo xufarini ya. Yiramu ku xufarini du i birabe de. يعلم ما يسرون وما يعلنون. Alla wo ho tuni ga kebe gundana, a di ga wo be bangandini xurayen kamma. إنه عليم بذات الصدور. Alla ni tuwana ɲa i ti giji mundun ke ŋa ho be ga ho ku sondo mendi. وما من دابة في الأرض. Alla ti terana nta ɲiɲendi dabba, كلما تدب فوق الأرض وفي الأرض. Ho ho go terene, yani, ho ho go yonkine nan bagi battendi, yonki ɲaga ho ho di. An ga busene nan bagan battendi. Allah subhanahu wa ta'ala ti ken po honta ɲiɲe ke noxo. إلا على الله رزقها. Ganta wori jaxe nga Alla kamma. Alla ma tagi honun taga nan parato di koy. Keni na koy adamare nga mumine ɲaga nga silame ɲaga nga an kilen taxun. An kilen taxu Alla ya nan tongondi ti Alla yi. An nan golle, an na halale muru. Halale ke muru ti Alla murundi moxo nga, a ga da murundi moxo be haramu silame maxa maxa muru ke kile. A ga da sababunu benu haramu i wara. An ŋuri jaxo ko an ŋi kitana. Kan gollini ya de. Golli ɲa moxo be ganta n batiye xenundini. A ganta junubu kiɲana nga. A ganta ɲana lakutana. A ganta ɲana hilla kapana. A ganta lono haramedi. Wori kudu an nan coxo ke ŋa an na tu fonta ɲiɲe ke noxondi yonki nga da ga gilli battendi. Ganta wori jaxe nga Alla kamma. Allah subhanahu wa ta'ala na su wori jaxana. ويعلم مستقرها ومستودعها. Alla wa sabatirantu de. Tage ho su ga de an ga noxun be Alla wa noxoto. ومستودعها, a da xalifera. An xale hanten ga noxun be. I ti مستقر ومستودع. I ti suni bane. Adamaren-me. An maranten ga ɲa an papa fallan xoten di noxun be Alla wa noxoto. An ga ri na li saxu yaxare be lenkandi amma an ga no haqqati be Alla yaxen ŋa ay ɲambirandini no. Nga ɲa malen kandi kamane ɲa ɲambirandini. An gor jaxen na ɲino, an mini ji na ɲino, an ɲige yillen na ɲino, an corge hon na ɲino, lemene na gotu sare, saxen noxo, yitten na bugu nan daga ɲino, sare na daga ɲino na jara. Tagi ho, ho, ho. An ga noxu be Alla wanto, an ga na kara, Alla ga dan xale ha ɲiɲe nga noxun be, an xabura nga noxu be, seyinjuro be haqqen ga no, an taqi ga lengidi, wulliyen kota, an po honta sankini. I ti mustaqarru su ga de mustawda. An ga lenkandi haqqati be mustaqarru ɲa nan sabatirani no ɲa, an xalifanten xa na no ɲa, o da an bogu haqqatin ka kiɲene. An ga na sare an ga di duna ɲan xote ke kamma, an ga noxu be kota be an sabatirani no ɲa, wa i da an xalifanten na no ɲa, o do kamanen be laga ŋutu bakkan. An ga na kara an xabura an ga noxu be mustaqarru wa mustawda. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala na koyini yere, nanti ke Allah na su wori jaxana. Ken do baga dalili bangante yo bire ke noxondi. An ga na tege wa kan to wari. I ga birine moxo be man ke jimbe gala sama. An na kummen coxo, suturan coxo, geden coxo. Ma metar no mani me. Pandi paw, a na daga bugu xasen ŋa. A gi kandino. Kona jinkindi gayino. Kona birandini no. An na daga Allah tege wo misanu ŋa ɲiɲe ke wure. An na noxu guruja, an na daga yonkinto ŋa no i ga birene. An ke ɲime maxa ke tage yere, an ta bakki batte gadi me kona birandini no. Xirisen da kono da gari, a ga ɲi gunnen di, a kama ŋa hina birene koy. Tayyib. A ga da yelinŋe ŋori girina ɲi xenne. Yelinŋe ŋo girina xenne. A na wi yanqa, a na bure ŋutu, walla na yige ho ɲogo ŋutu, ma na ri jinŋa na ɲexe ŋutu, a da na daga mano xulate. Wuccunne a na yille rini. Gannin ko ɲani wa hi xalay. A da yelinŋe ke batten londi, a daga ɲi saman xore ya finkinten ni. A ga na bugu kummendi a rini wari a ta. A warini a ndi raqqe ke muɲita. Yelinŋe ke an telle jinŋa nda ɲexe be raga. A da na ri nan jolla kamma na wara raqqen di. A na toni. A na yille telle. Magan bugu. Kamanen ti ho ga di tagi ho su ga di wanno kutu. An ga noxu be Alla nda ŋarno. An ndan xalifano, an ndan cabatindino, a wa n birandini. Xayida xore ni manni, hadamarenme an ŋori jaxe mundu bil halal. Xa ŋori jaxe ke mundu nden na maxa ŋara Alla kutana de. A maxa lo Alla kutedi nanti manganda fo kita de. A maxa batiye xenu nda maxa de. A maxa lo harame de. Parce que Alla nan kunu. إن الله هو الرزاق. Toxo, Alla toxo ɲi na Ar-Razzaq, a da ri ti Qur'an de tabane kotti a ma sagay. Suratu Zariyat. إن الله هو الرزاق. Alif ndo lam, bi ta'rifi, a bane. Ken da koy ho ho ga tira wan kuna rantay. Ani yimme ko an ga sabu. Sere be ke la gan kunu kenni, ho be nke a ga da gan kunu, an ke hontan ke maxa geni. Ay. Na million nga be ɲa kinna nga hana. An na daga kuɲi ga wodo nga kille ke be do hera be to na nga an ka ga ho kita. An ga daga ho mo sere. Ke ɲa le sere nta sere kunu. Ida Allah subhanahu wa ta'ala ti i ya na sori jaxandana. I wa tagi honcu no kutu, i ma harati tagi hosudi. I ma mungu tagi hosudi. Parce que nan jigidun kute Allah di nanti Allah haratan da ɲimme ga ma giri nan kiye tagi honu ɲayi na hira kutanda wori jaxey. Allah ga da hobelo kina ngan na kuntenga kunga. Kenne a koma bura bu ɲayi de. Kenne a mungo Allah yi. Allah ti wa tagi honcu no kuntu. I wa su sabatirantu. I wa su xalifandirantu. كل في كتاب مبين. طيب. Kebe ga wa jaga gundu da ko ta te dabari. Kebe ga te, ko ta te, kebe ga te. Allah ga to ma mi dabari. Na. Ke kun to ta kun ba. Ya. Tayib, a suna diya. Tera non pe. Inda busene battenya. Ore kudo an nan giri dono na lenke saga dayra angille, an busene battenya. Ati fo ga terne. Yani yonki ɲaga ho hodi. Mais sababu Allah ke ɲa wajibi ɲa. Anda hari xurnu kudo fuɲu ngari i gilliya. Haragante le tugi dere ɲa ina kambu. Angille anna sababu ndabari. Yo, anta tele taxu de. Annabi ɲimmu golliya. Golli xuton xamene. Annabi lay Dawuda ɲi mbe ɲa kumu na mexen kada, na katu, nan tagandi. Labunu ndo kafanu, mexen doroko. Agi gagana, agi medi koren birandini. Allah annabi ɲimme ɲa. An golliniya. Mais Allah ga da golle betege. A ga da murundi moxo betege. Ken na maxa am ŋalla bin xenundi, a maxa ŋalla batte mankandi. A maxa lo harame di. Wari an na muruna Allah ya, Allah ya nan kunu. نؤمن بالسبب. O togondi ti sababu dunya iba? لا، نؤمن بالمسبب. O togondi ti Allah be ga di, a ga da sababu dunya. Wala na sababu dunya, an na kutte mura Allah. Wari Allah subhanahu wa ta'ala a ti, كل في كتاب مبين. A su wa kitabe nda bangante. O su no tentenga Allah ra kutu xasendi. An bane document ga wuti, a yonki ga hutandi, an ma no kondi ko tambe, an ɲimme bane document bo xeno. An xibaren to safantenga di. Lailatul Qadri ga na ri sine ndi kota, sine su, an cinen su xibaren programme tenga a kota. Kota su ga ga di an ga na soxu ken kondo danga gilli, an ga na giri o do ken ke haqqati tanana xa xibare be ga ɲana ken xadi. Ken xa su programme ndemantenni. Keni nanti hadamaren men na dula ga hiyandi. Du tampindi tandi nan bane da ŋalla mbatte ŋa ɲame. Ho be ga nta ro no Allah ko seda ga nta likke kiɲana ŋa na junubu kiɲa ŋa. Ho be ɲaŋen to, ntokke Allah mbatte do ɲamari ga na ŋa na toxono a ga ɲana nda likke. An nan pamme ɲana ke. Xa ŋori jaxen dan duna mbire moxon ke. An na kende ŋeni moxo ɲadi. اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا، واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. Allah mpi ɲa ga na ri laxara mpi maxa tasuwa kini ke ŋa dabariya. Xa duna mpi tangay. Allah ga da ŋori jaxaya na, Allah ma ŋori jaxaya me. Fo ho maxa Allah mpi ken ŋo ndam maxa. Na. وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام. Kenni na koy nanti finu janati honne honne, ali tun kabe ga da kammun do ɲiɲen taga bito tumme noxonni. وكان عرشه على الماء. A sabe ke ɲi jiɲa kamma. Na. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Kenni kudo naxa kun jarabi. Ko na xadi, ayyukum, xa kanneni, ahsanu amala. Ken ga n cironta golle, ahsanu tad'if. Ko na gollen po sire sire ɲaana nan xota su yi. Ken ni sere be ga gollinte Alla ɲamariyen ŋa, a ga Alla kabanden toxono. Alla ti da kusu ɲaata. Na xa jarabi, liyabluwakum, al amru wa nahyi ibtila. Ke ɲa ke toxono. Jarabu ɲani ɲamari wu golle lamani soro Alla. Salli, sumu, hiji, ke dabari, ke toxono. A ga Alla ga do ɲamaro gana kubeni, o na kubenu dabari, duna su su gana Alla ɲamaru mbatu, anta ho jidina Alla. Duna su gana kuta na ɲa komo bure xo Abu Jahal, anta har bane torona Alla. Lakin tajriba ga kunda, ibtila. I na tu sere be ga gollen po sire ɲaana. نعم. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت. Anke Muhammadu ga na ti xa ni wundi honu ayi kallen palle. ليقولن الذين كفروا. Masoron ga ti ko be إن هذا إلا سحر مبين. Ke ma ɲa ho i ga nta korti bangante. I ma ti gare de, korte. E ke ga do korti wa me da kille. A ga gana kara ga gille ya. Aybu. Wari nanti yan Muhammadu ra garante dalla ken kono. Ken ta xi butte murana. I tini ke Qur'ana be a ga kono, nanti Alla da wahyu kattiya. Ken ɲa do ku seriya nollini. Ken ɲa na kono nan to gana kara o gilliya. A, ke ken ni kortindi ga me ata. Wari kortondu isa untenyi kortondano ɲa duna. Annabi riyen kan alayhi salatu wassalam. Dina nga bono alhudiya nun do nasara nun maxa i ga da su illandi, modi nun di tuwanu ga da su illandi, katta hilla kappen do jinna batten do setan batten ŋa. Kitu ɲiɲana setan bugo ko ay fayinda na xoro, xoro, xoro. Bare nilla kenya ti sanga ɲa di ko alayhi salatu wassalam. Xibare be ga ni la sama, xa telle fayinda na xoro ɲani jinna gumu xoro. Jinna gumu setan gumu ɲino kembire, kebe ga ɲa as setan gumu xore ŋa, an ga na tele ŋa debe ke, bito sikki terende gandana. Awan xibare ko. Setanu ŋari na kiɲanday. Sere haga giri kedde bane hulane, kedde be fulane. Awa katta ŋa na ɲogome ɲe, a na siɲe, a ni taɲe, a na baxalle ɲe, a na hare ɲe. Xa latu de. Bito sikki wa do yere naxa. Xumbane awa kiɲene yere, nellenŋa awa kiɲene yere. A ga na i taxunu i jamande, awa sere ke maxan kutono nanti sere yogo warene, awa gilli ke jamane fulane, kedde be fulane. Xa ma yere kita hina de. Awa ku bito sikki ɲana killendi. Ke kota hulane dan ke haqqadi hulane a warini. Ken paqqadi hulane a warini. I ɲi kitini koy, ko ɲi maxa tuwano ŋa, ko ɲi maxa lalimi xoro ŋa, ko ɲi maxa kitano ŋa ɲiɲe ke yaxen kamma. Mangen da simma ku moda xon killu do, ku batutan killu do, ku doman killu ni sasa fiye. La, ku dalla dunandiya, o ti do silamaxun ta me da killey. Ku do silamaxun ta me da killey de. Silamaxun ɲa li, alhamdulillahi. Ku killu yogo no go hinnano, o ga di do silamaxun ŋutu ni birisa me di. Ken ɲa li do silamaxun ta me da killey koy. Ku ɲi no a dalla, alhudanu no nasara no ɲanda joppa. I ga di dina no morondi, i da illa nda moda kuɲa, i ga birne soronga. I ga birne karambali no do tuwambali no ŋa. I da duɲa Alla, na duɲa tuwano ŋa, na duɲa i da wari janna kinni serenga balli. I ɲi na buru xoro gumongoli ɲangundiniya, an na bertan tuga, an ga na kara. I kuma document da bari ni an ga na kara, i na ran kesin kamma nan da bulu, an daga na arjanna direct. Yanda ke jok. Ari sa i dan ke killa ta modi no maxa, bino hari kele. Na, i na di kana kille ngara muxu gume ɲogo dangani, sere ɲa cawo halla kaburande. Ho a maxa ada nari, sa e ma kabura. Kenga hinno ku maxa ke ɲiɲe. Awi maxa. I da yan kana i na saxundi kabura ke di, i na ra hure ɲimmunga. Kana simma hay duwan kura kono, do ho de, muno ɲa hama. Fo ani maxa ada ga yan kana kaburande. I ken tarono sere su kaburande de. Ti gana gelli be kaburanda ɲame, Munkir wa Nakiri ke kumpin ki mumu, kulla dar nan tirindi. Allono arjanna xa, ke giri alhudiya nuɲe, ke ni kafira xuɲa, haranga na saxu ke anga kafira xu. Soron xan kumandene ke maxa, kunta telle sere cu bada de. Ke giri alhudiya nuɲe. An na million nun tuga gelli kembere, an ga ŋuyi muma ɲana bertana. An ga na kara, i na ran kaburandi, i na ran kesindi, i na ran puren kamma. Mubashara ma aljanna na ko. Aljanna ni sere a xalle. Tayyib. Allah subhanahu wa ta'ala ti, an ga na ti xa gilli a kallen palle. A, kahir nun tini keni korte ɲayi de. Korte be xa ga na korte na xure ɲayi. A bangande ɲani. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة. Allah subhanahu wa ta'ala ti, o ga na yangan kata lelandi bakkiya katta wuccey a yirigante ŋa ni. ليقولن. I tini. ما يحبسه. Mani na tikitini. Na, wori nan korte Allah. Nabi ɲimmu ku ga ni kabande a ga na me ŋa na ti xa ga ma toxondi ti Allah yangan kata ŋarini. Hoho ga mi kita, i wi linŋoyendi, na burenŋe maxa, lemmu ŋa sarene, sahaŋi da, hari bane me ŋa da, i na اسقط علينا كسفا من السماء. A ma ti o ga na bara, o ga ma Alla batu, o ga ma tonŋunde, o ma sukkediya, ke wo kitana, ke wo kitana, o hayi hari baane mo kita. Mani na yangan xatan tigi ti da gantari. نعم. ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم. Alla ti kota be a ga ri ni ya, ليس, yangan xata ke ma ɲa ken kota de, مصروفا. Ho sagante ga ni, مصروفا, ken kota nta sagene bakiya de, ho horanta illandini. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Ho ɲa ɲanxati ya ken kota ŋa ke be i ga ɲi tolintaxunu ta i ga ɲa ra kattanan coye. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة. Allah subhanahu wa ta'ala ti, o ga na adamarenmen temundi neeman do hinnantaxu ŋa na giri ke Alla i ti surendi fasanŋunda. ثم نزعناها منه. Sago ga kusa neema ke bosay na dugutanday. إنه ليئوس كفور. Adamarenmen ni jigidun kutata ɲa de. Isiri ŋalle ɲani de, o ti كلمة الإنسان, Alla ga dari ti Qur'an no xusona hadamarenmen jikku bure ɲa kono. Kamane nti ga na neeman kini hadamarenmen ŋa i na kinne xafu. Alla na lemmen kiran. Manga ɲaxali. Maxa ga da invitation dabari. Na soronŋu indiya ko ŋa i mance ɲene xumbana da lenɲugo kita da lenɲaxare kita. A ɲaxali tay. Na, a ti ga na neeman kini hadamarenmen ŋa, yabo. Xa, ثم نزعناها منه. Kelle me ga na kara. I ya ga da neema kere gay. I ɲi ga da banna xuɲa kine, i da banna xulla gay. I ɲi ga da tunka ɲi ga xuɲa kine, na toxo birene, i da bagay na ro sereta kittendi. Neema su i ga da kine hadamarenmen ŋa. A ɲaxalene tayya. Ma ga da ragi messe kondi tuwaxu ŋa. Xinda neema kere gay ta, ليئوس. Jigidun kutana xore. A na simma inta xa xeeri su kitta. Sino yille amma jangire. Sine xa su 12. Hari imman karamallaga. Xasu timmante 37, amma sikka dudi ti hari tawe. Xa lere bane noxudun kutu, lere bane yimman kara, kota bane jangiro. Hadamanne ni jikken kutu Alla neemandi. A ga da sine ke be ɲa xeerindi, lemmu kumane be ga birena dangani, i ga da lembane kari. A na ɲa hisiri ŋalle Alla dangani. A ni jikken kutu Alla xeerindi lew. Bono ne ga na kitata, neema be i ga ɲi ga da kire, i ga na dugutanday. I ga na ragay. A ɲani ke Alla da hisiri ŋalle ɲa de. An xawa nalla tiga. Kamene annabi a ɲemme nga da hobe ko ile ɲaxare ke da. Amma re a tiya Alla ga na hobe wutu a ya xalleni. An da hobe tu xa maxa a ya foni. Siren xalle nga maxa. Sine an ga mba jen curno tay. Amantirindi. Sino 10. Bal sanawati. A ga na ri xalle mutu kota be an na nuware ko a do tigande an xawa. An ga da toxi maxa ke wucce, nga duna hana tay. Siren ga da Alla da tal da ɲa bannanga, sino 10 anta miskina ko xalay. Sina njatu anta watte xalay. Anta la samaye xalay. Anta deguye xalay. Fo an ga da muru Alla da ne wondan dangani. Alla ga na ri kasaran kanu danga, Alle mondi, a ɲa kondi, a ɲonkin cahandi. Amma rendi, duneta yi. Alla nuwari keme wucci gille, an da soro ngari gan kota nga tuwa gudi gan do sembe naxa, i gan pasanga hadamare maxon kara, an ga di firi sahadi, an ga di firi laxahiyadi, an ga di hiri naburedi. Alla dan pasangun ta ko konga. A ga na neema kere ganga kota be, Alla tiga an na nuwari an na mama. An na maxan jikken kutu xeerendi. Sahaba no ridwanullahi alayhim, an ga ɲi di jikkuni nanti, kun ɲaxalini, i nda ɲi torandi. Kara Alla ga ti, إن مع العسر يسرا. I nda ɲi xotoyendi, i nda ɲi la samayendi. I jikken cirenne ti Alla nanti xeeri ɲaana ke halle soxi. Silaame na xawa ɲaana ke. An ga na i tora sudi, an ga na i jarabu sudi. An nan jikken taxu Alla i na Alla ɲaga nan de masibaru ŋa ke masiba wure. An na tiga neema samanten kamma ke musiba billa garini, an bire neema di neema ɲankittendi. Wa ida an na Alla ɲaga na xeeri soxa battendi. An taxunten na ɲayi xa nanti xeeri ŋa soxini. لأن مع العسر يسرا. An ga ma ɲa ke ŋa su, an ɲaana ya'us, an nan jikke ɲa bakka xeerini. Xeeri be an ga ɲi ga da kita ke kane, an na ɲa Alla da fisir ŋalle. Ke ni kobo buraxu ŋa. Na. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء. A ti ga na temundi neema ŋa toranun palle. مسته. Kun toranu go ɲi ga da kita. ليقولن. A ti ni a xa de. ذهب السيئات عني. Heburun daga bakki ŋa. Heburun daga bakki ŋa. Nta Alla tigana de, a kawani me ayi de. An na ɲini, i di simmen to xadiya. Habare mu ɲagu, xonno ɲagu, nja. Alli he njireri, ma simmen ŋarini yo. I di simmen kalla, i di simme ke miskina kun taxa fo kita. Tayibu, a na mungu Alla be ga da bogu ke bone da ga da ke watte sahandi bakka yi, a ga da ke miskina ko kata bakka yi. Alla be ga da ɲellandi katta tukka ɲi gun palasi ŋa, na liti fanka ma xunŋa. A ti ga na neman xa kini koma burenŋa. Tora halle ken tora ga ɲi ga da kita, anta Alla na warene de. A tini, "Dhahaba sayyi'atu anni." Hiburu be nu ga ɲi, i daga. Wala nanti Alla din kisi a din candi la. Alla din kuwa da ɲabban nanga miskina gumpalle. Konno be ga ɲi i gari Alla di denge, Alla di kata bakinga, Alla din cobe a din pasa. Ay, inta ke kono. Wasinya. إنه لفرح فخور. Naam, o ti yere Alla da ri masi darunya. لفرح. A ma ti لفريح. Ismu fa'ilu hede, masdar. Yani keni halunya. Haluhu, an ga moxo ɲini kembire, a ga da xeerin kita tora ke halle de. An na moxo ɲini ɲaxaliye, wasiye. A wasini a nema kebe Alla ga da sikinay. Xeeri kebe gari toran palle, saha watten palle, banna xo miskina xo palle. I ga da simma watto xo be ay me ga ɲi ga simma inta kisino be di tokkadiya. A xo sana wasiniya. A xo sana ɲaxalini tayya. An ta Alla tigana, an ta Alla mamana ga ɲana da kuma siray. Adama remen jukku bura xunne gey. Na. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات. Alla riti adatul istisna na kuma sirun jukkum bagadi. Al insan, ismu jinsi jama'i. Alla ti ma sere be nu ga sabari de, Alla gando ɲa muɲano ma. Sere be nu ga sabari ala ta'atillahi wa mashaqqatihi wa ala qadarillahi wa qada'ihi. Sere be nu ga muɲi Alla ra kutonda kiten kamma, dina batiye ligi be gadi, kotoyi be gadi, i ga da muɲi. An ga ma muɲi Alla nta sallini, na sallun cigindi, Alla nta yi. Alla ɲamari kunu siginda muɲine. A ga na finu benu waran kamma, ma soro benu ga muɲine. إلا الذين صبروا. Ken bane ba, la hoga be wana muɲine. Ka وعملوا الصالحات. I da golli sirun golli. Jarabun ga ɲa moxon dambe sudi inta munguna lay, inta fobure ɲana, i wi dina muruna di, watto muruna di, i wi daga moxon di, ta moxon di, diga moxon tuna di. Kebe an gan xawa na ɲana ko, an do fingan xawa tagene hobe, an gan xawa hige girindi hobe Alla ra kuto. Ti ma soro banu ga sabari, i ga muɲi, i ga da golli suru ngolla no gondi. أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. Kun kamanu ani yampaye ngida. Masiba kebe ga di kita, ken masiba nda i ɲamene. Ken da ɲi junubun xadaga. Allah subhanahu wa ta'ala ta ado tuga do xore. Ken annabi ga ti, "عجبا لشأن المؤمن. إن أمره كله خير. إن أصابته ضراء صبر. وإن أصابته سراء، نعم، حمد، شكر." Muminin pinni kabako, Allah ga da ke ɲa koyre. Muminu benu gono muɲi, nalla batu, toranta hingani kita yi muɲina wure nan sabari. Ken toranda i ɲamene, ken wattenda i ɲamene, Allah di junubu xafari. Mumini tora hingana kita muɲini. Allah na ɲa da junubu xafari. A ga na xeerin kita, na Allah na warina shakara. A na Allah kufana na mama. Ken xa na ille ɲana dangani xeere. وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. Muminin bane ni torando xeerin cusu ga ɲana dangani xeere. An da watu, a na sabaru. A na Allah na a junubun xafari, an ga na i sahana ken da ɲa junubun daga. Faren ti, وله الشوكة يشاكها. صلى الله عليه وسلم. Hari sasen ga mumini ɲomotini. Hari sasen ga ɲana cakki. Mumini a na junuba xafarina. Toro sugan kita. Hari borgon jille ga kin. Hari denge ga kin. A na junuba yo ga xafarni. A ga ma wurera yani de. Borgon jille yeri. Xori keri duru borgon jille yi de. An ke di keri duru njase. Aywa. Tora ke haga dan kita. A na su heygo me bonon danga. An ɲa Allah da ko bure. An sabarini, na hincu girindi Allah ra kutonda kitenga. Na muɲa di a ga na i dangini ken da ɲa da junubun cu daga. Allah subhanahu wa ta'ala ti i na ri tuga do xoren kinanga, yawmal qiyama ko mo ngana i tugane kota be, i na ga baraje kinanga. Na. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك. A ra kitabu ɲellandi kata annabiya, xoron muɲa de na sabari. Ke suni, Allahu ta'ala faranna gondo annabi ɲimma kunga kini kebe. خير خلق الله، صلى الله عليه وسلم. A na ɲa sabarana. Na, a na ɲa sabarana. Wala an ga da ke dina wutu. He, a ɲana hoho ya de. Annabi, i ga ɲana kebe, i ga kubenu kona da, i ga kubenu ɲanai. I ga jikkunu benu sakka annabiya. Wajibi annabi ni wutuwa. Wajibi a ni muɲiya. Wajibi a ni haqqilen coxo i faran na ke kiɲandinden baane a kamma Alla xalle. A ta me waranke Muhammadu, tarikum ba'dal ma, hoyo wo toxana nanga, kebe ga wahayuno katta. Wori a nan na ho ho ga na ri, i na ti ke ni fi kurumbaye, i na bono ndammaxa, i na n toradi, i na n bexu bexu, i na n ka, i na jikku burullanga. An ga na ti kunta tongunandi. A me wadi i na hinu yogo du ɲamarun kidanga nan tanni ɲa na kori ɲana. Ke ɲan cikki annabi ɲamaru ɲogonu ray. A kundun karayen xoto. Ay me jono taxuno a hana. Hombe ga ko Allah subhanahu wa ta'ala ka da ɲamari nan tana Zainabu yaxi. Anda wara ga xoto annabi kamma moxo me. Zainabu, farenda muru Zaidiya. Zaidi ni Zaid ibn Muhammad. Al hukmu tabanni. Allah ga mulana a tagayen karana guruja. Wandire me na ɲa dure menga. I ti nanda alle menya. Kengara yaxare be wara. An ken na ɲille ken yaxini. Tayibu, gelli jahila xunde ken ta ɲana koy. Parce que alle me ɲani. Surtout anti annabi ɲimme ɲananga. Anti xeyi fare ɲananga. De sal huden don nasara no kunga kono nanti annabi ɲimme fare he haju sunda yaxare ɲaxu baye. Kunga ina jikku buren cu taxay. Mushrikunu nga yina maxa kuto buren cu saxay. Allahu Taala ga tana Zainabu yaxi. A da kona gella ga ma wara. A ga ina Zaidi sabarendi, a ɲaxe ɲana tigiti, a ɲaxe ɲana tigiti. Kabane nda Qur'an da ke xare to Zaidi ma xana walla, nda wara xamana ndi danta ko ɲana yaxi. Zaidi da wara hilla gare xa ke moxo. Xa yaxun gari, Seyna Jibril do i farelle nanti Allah subhanahu wa ta'ala tana Zainabu yaxi. A faren daga tawa nan kumpa de, sallallahu alaihi wasallam. A da Zaidi me axiri, Zaidi me na ke hadisa kono Bukhari na ko. A da Zaidi axiri, a da me ke be ga da yaxare ke wara, i kuma to hukumu tabanni. Wara a da me. A da Zaidi axiri na xeyi Zainabu. Daga ko Zainabu da Zaidi. Ti nga mulla na yaxi gella ga gemme. Allah subhanahu wa ta'ala di, ngana ɲamari tanna hobe ɲa. Maxa soron payi de. Nanti lebu ɲani, kenni xa ku maxa haybe ɲayi, kenta gemme xa damben do, a xa bire moxon do, xa ladan do, xa daga moxon di. An gana ke ɲa soron na lebu no, a nanta xa tati mani, a ita yimme yere me, Jeyna, Jeydi gada yaxare be wara tati, wa ken xa yaxini de. Faren kanu ke Alhudanu na maxi bonondi, Nasaranu na maxi bonondi. Kabanen ti a me wadi i wari, ɲamaru ɲogono, an ŋarini toxono, soronga ho konanda ba, ente kona ku ga do dinan cedi. In kolla hakka be go dan kunde be barakin todi, alhamdulillah. Dina ke toxu nga di, ken ga be ɲani. A ga halale do haramen tu. Kebe gan xawa ɲana do kebe gan ta xawa ɲana. A ga hilla kappen do silama xuntu. Silama xun ni kanni, munafaqa xun ni kanni. Tawhidi ni kanni, mushrika xun ni kanni. Sunna ni kanni, bidiya ni kanni. Kentu inte ɲana gaben de. Xona me ɲi ni a na hilla kappe ke dabari. O na me ɲi, o na bidiya ke dabari. O na me ɲi na Alla kute ke ɲa. Ho ho wakkan na i ke ga na koy maxiro tammen cobe. A da ho siro, to ku be ga na da ho siro, silama ku be ga na da ho siro. A me wada an ŋarini hinu yogonu ɲangen toxono. Wora an ga ni toxono i gan bonondi, i gan sabatene. A na ɲi ke Alla xa da ɲamari tanna dabariya. Sirinta ke na ga ti fasda bima tu'mar. Nke Alla ɲamaru ɲa ga kinanga, ordun ga kinanga tanna fo ɲa. Ken dabari maxa sere fay, maxa sere terinka. Idan, la'allaka baqi'u nafsaka. Annabi ya Zainabu yaxi, akhira. Zaidi ti gelli faren ga di xeyi, ti n daga ko Zainabu da, a ken ɲa ga ɲi ga da yaxare kebe yaxi na wara. A ti gelli ke Zainabu xori i yaxen kane, parce que i miri maniya Zainabu ni ma. Wari fare ɲa ga ti wa yaxini ke. Fare ɲa xenni Ummul Mu'minin. Nda sahabanu jikku ŋari. Battendi, a yelemi maxa nan bagu yaxari ɲaxin taxa senga da i kilen taxa do kenga. I kilen paya sasa, i fay telle haren kiyandi ma. Ummul Mu'minin. A gari maga tinto Zainabu ya falla daga kataya. Na limmu linnun xolo a halla koyinte, na Nabi faran na ko kiɲanday. Ko Annabi ga da xay moxo. Siren talla ɲamaru toxono ti debi dunko, anta gemme debi dunko ŋa. Anta gemme xabila ŋa. Anta gemme misiri dunko ŋa. Alla xa xallen ni ke ɲa. Anta gemme xa kagume ŋa. An ga jama be di, an ga na ke ɲa i balla ŋa de. De wume i na rezetene ya de. Jamangume i na sollum pitana de na mbara ŋa de. A, ente ke anda Hiraqalu kita. A da tonŋu ŋari. Ke sonu tamme ni su pose Abu Sufyan. Ni su jaabi na Nabi ko netti ke ɲa ni, i ke dugan kitene. I ke ga na maxa no a ga ni tanu ɲanxi jibe yanxini kuɲa. I fa ko nan da i ke hay ke pale be, a wari ni yere mara. A ga da i jaman xiri na tonŋun koyi ya. A ga da tu i perdini jama ke ya. A kori perdini fankama xundi. A kori burnu tunka ɲiga xundi. A kori burnu jamandi. Eywa, o sire su ga ma dundo xoto lenki. Xaranŋe ke ma konto i da. Fami ma konto, hari terinke mbane lenki an ga tonŋun tono. Surtout ku bene wo kitabun kamma. Surtout xaranmoxo no ku mene. Mais yonki linŋondo duna naha, a do nan kanu soro kura xenŋa. I ga tene, ke ga kahi soro ku ayi, Alla me ke a ga bono. Shaykhi Tawhidi gumo xore, a wa hinna berni hafizahullah. A da tawhidin gari, a fa bay mani modin taliba xore xore ɲa. Faben coban xani, a ga bara fabe ke killun cu susu. Soronda gara gabe gabe ko nan ta do fabe ke ame. Ay me a ti gare ɲani. A ti haba. I da tonŋun ko da. A ga kati digan bane be jabine a ti en paba. A tan ka bono mene. A ti haba da ke bane a jabi. Kananti ke di haba gaja. Awa i haba wo tu i ke ga kille ke be kamma. Ayandi ke xaraŋundi ni sara ni xaraŋundi. A da ke ga kille ke be kamma i haba witu. A tara ke bane a koni da, mi gaja soronga ke be kono ta i da gaja a di de a di haba, a ta su gare fur. I ga ta tonŋun kona da kota be na nti hada. A ta ti dangane a ta mpaba. An ka bono mene. A ɲa me, bi mana, an ka ɲa sunna ŋu be ŋa, an ka ɲa wahabiya ŋa, an ka ɲa soro ko ayi. Bo ke kannenda. Tuwana o di bu ku fakkanni tuwana ɲa. O kanu ku fakkanni xarangana ɲa. I ga tonŋun tu, i ga da xara, i ga da famu, i ga da terinka, i ga da mugu. Ke kanne ɲa ɲana sababu i koyi. I na Alla xalle wo gabe sembendi. Yaxaren po gabe na hamu. Nanti hijabu ɲani wajibi ŋa silame yaxaren na hijabu ɲarondi. An xa ka hijabu gumu ko ay, a xa na sunna gumu ɲaxe ŋa. Bali i gu ɲogono yaqqun toron nanti mi ga na hijabu bagandi. An na kana an kina toranga, an da maxa soxi, an da maxa gaja, an na hijabu bagandi. Tonŋun da maxa, seren da ta'atal makhluq fi ma'siyatil khaliq. Alla da ke digame tengendi annabi ay mubashara. Faren da ɲana. Fala allaka, ame wadanki an ga na an kilen jaxu soro ko kamma. Tariku ba'da ma yuha ilayka wa da'iqu bihi sadruka. Ko yogo toxanan nanga, o ga kebe wahayino katanga. An ga ri na yogo toxono de. An giji men nga lixiri te wa da'iqu. An ni lixindana yi. Bihi ti ke nga sadruka an giji men nga. Yali na ɲa banna maxa ɲa. An ga na ɲa ɲa ke. Soro na maxa ti. Lawla unzila alayhi kanz. I maxa daga ti manni kanŋe nga ma yanqa kamma kanzu. Araben xannen di, naburu le sogunte. Woro nta tini seren da banna, ma naburen nan kita, kita maxa, a ɲige ga nta kiɲana. Seren la waɲini sasa, million karagi ya maxa sasa. Xa sinen de pasi, na million karagi bakka, fonta ke maxa. Ayi. Seren la waɲini million 10 ya maxa. Xa sinen xasu 12 de pasi. A million ku 10 bakka. Onta kama maxa de. A kama mbira do ɲana maxa. Annabi ɲa Alla ɲagana ke. Ngal Alla ɲagana kama bira do nta. Kamma na ɲi an cinen bira do nga gemme million. Million sikki ya maxa, million ku hillini ni sagundino. An paju sunta kiɲaniya. Sine xasu 12, an paju sunta kiɲini, an ɲige nta kiɲini, an ko honta kiɲaniya. Kiyani kanz. A ga na ɲi ken nabure ga sakka jakkanta bakkadi, ken ni yimbe ɲa. Fa huwa kanz. Ke yani jakka ŋa ye nga yanqa, sere benu ga balla jakka mbagandini qiyama, Alla gi i na buru juga ke ɲa na ɲa fere ŋa, na ro jahannama yimbe di ni biyadi tay. Ummu Salama ga da tirindi. Farenti nabure nga humo humo an ga da jakka mbagandi bane kanzu ye. Kanzu ni nabure be an da mara wan maxano, an ke ɲige da an paju sunda kiɲana alhamdulillah se wanda. Awa kontunŋa, awa gorendi, tammise, ɲogome, na, an paju sunta kiɲana, ɲige ho ta kiɲana, an carsa sunta kiɲana. An ta jakka xa bagandini, an ga na an ga jakka bagandini, an bane ɲi tan naxati wujune tammise ga maxa, kame gore ga maxa, milliard nun na ɲa maxa kontunŋa. Naburu halalinte ɲa ga na an ga jakka bagandini, naburu bure, kanzu hiti. Xa ga na xenpe million bane, jakka nga wajabadi. Ale sewunte marante nga no, jakka ganta bakka de, hada huwa kanz. Arabunu, i ti annabi ya ga na ɲi, Alla annabi ɲimme ɲa ga na ɲi, an ta ɲaana ke miskine. Fare wo ma ɲa maxa sallallahu alaihi wasallam. Sere be folla ku kabi, xa na xaso muma ŋuya di ɲaxamen ta jugini. Miskine ɲani, o nta maxa. Fare ɲi, xaso timmante, Aisha da ko, radiyallahu anha. Xaso filli timmante ŋuɲana, ginen ta jokki koy. Na yiganden kita, na soro ɲaxame, na soro suxubanpo, iraxate, abada. Min dari xatunu kina xay xande mini, maxanda tamaro huntu kita xandi kam. I daga ke miskina ku beri kenda baga. Allah nabi ɲimmen ta ɲana miskine kundu. لولا أنزل عليه كنز. Yali naburen ga be nga ɲanka kamma magada kuttelle sewa na mara haju suganta kiɲanai. O kuna tu sasa nanti annabi ɲimme ɲani. Allah ti annabi ɲimma ko do dila kuma ko heti nabure de. La, kempe. أو جاء معه ملك. I di ma kenga he malakiyan nari da batte. I ta wa gelli menu na tu nanti garanto ɲaniya. Wori i ti annabi ɲim pano benu ga dangi kunni annabi ɲimmu ɲa kayfaru ɲani fare ɲa heti annabi ɲimme. Ho hona kiya koni annabi ɲimme nda. I ga ma gara annabi ɲimme tarixi di nanti malakiya ɲaɲi da batte ɲiɲe kiya ken kama. A ga na sehe noxu be, malakiya nga tirin keni malakiya ɲa ga saxay de tongu ɲani kenya halle na ga yin kollon kara. Ke mar do annabi ɲimme do kay fare suy. Annabi ɲimmun do kay faru madangi nanti bannanu ɲani. Ku benu ga da banna kunde segu ma kun kita ke maga bo annabi ɲimmun de. Ko annabi Allah Sulaiman, alayhi salatu wassalam. Annabi Allah Dawuda. Kenyi golliniya. Ada hadaman piri hinundi, farende yogonu ko hadise nga, fa annabi sallallahu alaihi wasallam, ati annabi Allah Dawuda da suhiri sumu moxon. Duna hada baran nancu. Aga sumu no moxo be, a sumu moxon nan pasasu. Ana koto bani sumu, ana koto bani. Awu bi abire mo wa. Anda sumu lenki xumbana na men. Bita hillani ana sumu, ana koto bani wara. A ta wurun na hila moxon nan pasu duna su na hila moxon. Ana wuron taxanden cabu nan xenxe. Wuron ngana rota ma bi mana ngana soxon callo ngana xenxo soxo hakkatin do fajirin laga misale di lerunu kabiyai. Ana lerunu naxati do taxande xenxe. Kene nesf. Kabu sulusunni lerunu sikki ana giri wuro ana kenya na hilene. Sudusule akhir, kenyan to xoro fajiri na wuccinne, ana gira na ke, ana sawana ken kan. Lere bane haqqe, fajiri na kinya. Ida kota sawa wuron taxande, ana ken kane. Ana taxandi sikka na kenya na hilene. A taxandi tummu, ana ille ken caka, na hilan palle, ken na gemu fajiri. وكان لا يفر إذا لاقى. Ati gaja Allah ke do xonno ngana gemu, anta wurnu. Annabi ɲimme nta wurnu. Annabi ɲimme sunta wurnu. Fare alayhi salatu wassalam Hawazin, yawma Hunayn. Allah gati, ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم. Ujuna kutta mi do hillom hada maremme. Fankende ko torombo ko ri jama, jama kawma mey iganta bana. Ujunu kutta mi hada maremme be gari, kunni sahabanu ɲi do farenga giri, Madina na li fathu Makka. Me wujunu ku hilli hada maremme be ga tubi, yogo tube madangi ko injatu, xaso, ko wufilli. Bal, qadwatu Hunayn, soro ɲimmenu wano silaminu. Kurun po gabe daga, kuma silama, awa gelli kenga, Safwan bun Umayya. Gajanyo kenga be ɲaɲa kemma. Farenda gajanyo kullo ga kota matubi, fatahu Makka ɲa, lahi don kina simi amatubi hana, kenda ɲa matubi. Da gajanyo ku kullo go, ay metew gajalla ke kay. Idan, kahiri nguru putana wano, kundaga, onta kahini silaminu nga, onta kahini kahirinu nga. Gajange ngana giri, o gana tu karabe hay ni indini. Ona kahi ku ngodi ni suna gadi mangida. O gana tu kahiru ɲa yi kata fare, ona kahi kahiru. O dina silaminu ni. Ona kani mangida. O gana tu fare ɲa hay ni indini. Silaminu ɲa hay ni indini. Idan, gajange nga xombo départ nga sila kahiru nga di nita. Ke sura yogo ma sigi ma Makka koy. Tayyib, Abu Sufyan, Sufyan bin Harbi. A ken tubu madalla. Sahabanun ga wuru. Anda digame ko silamunun kori mun gona idesa, kayira gundi hinu be duga ɲa, kunto xungiya. Ati Muhammadu dan ku sahabanu dan ke wuru yelen ko do fangen na kayta sikki. Xa annabi alayhi salatu wasalam a ma busi batte. Annabi ɲimen to wurno koy. Wurno kutta mi do illo haramara me sere be ga ma wuru. Anta dangini kame sere di. Kame sere. Ko be ga to kayni annabi a ma buse. Khalifa nu kunna kati. Kahini soron kuttu. Kenta dangini kame sere. Xa gangunde nga ɲa, lahidu gumo na lansare no gangu, na itte ngure lahidu gutta no gangu. Gangundi xanne ngo dagana, ho ga tunu nanti janko ma xa wuru. Yogonu kontu hari sinun cigini de wari, sinun cugo wurnu, anke bare ga daga cin cigini na ɲille sinta dugana. Gumbo dena baki sinu ɲa ina ɲille kata fare. Tayibu, yille rini Alla di dema, annabi ɲimmen ta wurdo koy. A da ko annabillahi Dawuda maxan kotonde a ti, لا يفر إذا لاقى. Anta wurdo. Ida Allah subhanahu wa ta'ala da ka maxan kotondi, na ذا الأيد. A ti Dawuda ni sembe xoro gume ya lampindi. An ga da ne wayendo moxo moxo yendo, ŋara hi. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان.